2025 Beram Ṭhuoikhawm a vawrtawp, a zan tawpna tak, vawizan ei hang tum naw chu a ni el ta hi. Vawizan hi kulim dan dan ni tawk sien la, a hang thaw deu deu inla, la pangngai saka ei ṭhing lei ding chun a, ei lam zawl khawm, ei lam zawla ei ṭhing sa lei chun a, ṭhutna ding awnin lam zawl hmang lo inla, hla bo le hla bo naw le, hla bua mi le, hla bua chawng naw le, mani hla bo a tlung thar khai le, hang thaw inla ṭha ding a na. Hi, vawizan Beram Ṭhuoikhawm a tawp zan ei hang Kulim dan dan ni sien la, um hi ka thei ta, inkhawm an hoi a. Thei ni sien la chu, hmel dang lam an tla a, Peter hai ruol zam ang khan, bawkte khaw inla, zing a le sunzawm inla, unau phai lo ngai lo ngai sien la, a zing an sien inla, la thaw ṭha thar nawk inla, um hi la, mi ruok chu khawvel inher dan zuia, taksa lo mai ni leiin, tlak hlan le inla khawm zinga ei tum pei a um ding chu ang ni naw ta hi. Biel dang hai hin chu a dang dang an thaw pei a, Beram Ṭhuoikhawm hi. Ṭhen chu mani local-a Beram Ṭhuoikhawm hmangin an um a. Ṭhen chu a Presbytery po fe khawma, pa pui ruol, nu pui ruol ṭhenkhat le upa nuhai le tlawmti bantuk khawm mai um a. Eini ei biel ei thaw dan hi Kolasib Presbytery hi a khuk a. Pastor biel bielin ei thaw a. Kar na tel lo hieng hin, dit tawka sin buoi bek bek loa, Beram Ṭhuoikhawm thei dingin ei hang um a. Pathien thu le zarin, ei vangnei le ka thei ta. Chun hei ei program siemna khan, a hran taka lawmthu hrilna, Beram Ṭhuoikhawm Conference hi lawmthu hriltu ding ruok khan khawm ei um naw a, chairman khawm khan um naw a, pastor biel biela hienga hi thaw tawp el ei na. Chun hei Kolasib Presbytery ka um hmasak kha chu, ei pastor chanvo hi ka chang naw leiin, ei kha lai khawm khan Beram Ṭhuoikhawm kha chu, Beram pastor biel biel khan, ei Beram Ṭhuoikhawm kha chu thaw ta dingin ka ti ta, kha lai khan a remchangna dam du khawmin, ei hun ka hmang a, pastor biela, a biel chawngtu chan changa, ka umna hmun ka kang, hriet chuong rak naw, ka nei naw a, chu ni leiin hi, kei ta ding chun, tuta, ei intuokkhawm hi tawnhriet thar a ni a. Iemani ei Beram Ṭhuoikhawm, ei thaw dan le a kalphung le iemani hai khawm hi kan chu ve mek chau a ni leiin, a khai lo pek thil hai khawm um thei a ni a. A tlung inding local kohran khawm hi hran takin, a department-in khawm dang khan lekha le bul tak khawm ei hang pek chuong naw mi ruok chu Mother Church an ni ang hin an fel hrim hrim a, iengkima refreshment hai khawm voi khat chau, vel khat chau ni lo, a vel velin kum in hai ni sien la, ieng amani arrangement ṭha tak hai khawm um naw sien la khawm buoi chuong si lovin, an hang local kohran te khawm an hang hmasak pui thei a, host church, Saiphai local khawm ṭha taka hienga hang hmu thei a, hi Beram Ṭhuoikhawm 2025 Saiphai pastor biel hung thei a tum hi capital letter-in local kohran hai kuoma lawmthu ei hril ni sien la, chun Saiphai Mission Veng khawm biekin kharin, biekin khurin, intuokkhawm, khawmpuia ei hang fe thei a, local tienga inthoka intheitirna hran tak, mikhuol rate lut chu zat chu an hung ding a na. mikhuol ei lo sem ngai ti kha information a um chuong naw leiin, in umna in hai khawm kha ei hang siem chuong a, chun kum dang ang khawma, na thei ta secretary na lo hril dang khan, mei le sun khawm inkar lo nei lo, mikhuol el cheu a na, in thei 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 ma ti ngei ta, Saiphai Mission Veng kohran khawm Pathien zara kan la inkhawmpui thei nasa taka ei fena chunga hin, lawmthu ei hang hril a, chun Phaimuon tieng panga riek lutin iemani zat, inlanin iemani zat inkhawmpui an ni hi, inkhawmpui mi ni tirtu tak riek luta an nia. An upahai, ei ṭhuoitu dang dang hai, nu tieng le chun ei rawn tieng deu kha pang tieng hai khawm an hung a, phur tak le tho taka an hungna chunga hin lawmthu ei hang hril a. Chun hi ei inkhawmpui hi chanvo neituhai chun khawm thaw thei naw, tlu thei naw um loin, bul ei ṭan a, ei tawp thei a, Pathien zarin ei hang a, ei hang thaw thei hi a hluin Pathien kuoma lawmthu hrilna ding tam tak ei bat a nih ti hi ei hang hril thei a, chuleiin Pathien hi ama mi ṭhuoitu, chanvo mi hlantu, hlimna hriek mi natu, ama chawimawi thei dinga mi siemtu ei Pathien kuoma hin ropuina le chawimawina a tharin ei hang hlan ni raw se. A bat bat taluo thil ei hang pawt naw a, department inkhawmpui hai khawm a ni chuong naw leiin, ei lawmna thu Pathien kuoma ei hril hi, in ei sam, ei sam naw hai le iengkim kha, mi ṭhuoitu Pathien kuoma ei lawmthu ei hril hi, ei lawmna, mihriem ram tienga le mihriem hming sam awnghai, ei sam naw hai chunga kuoma, ei lawm a, a renga dinga Pathien kuoma ei lawmthu, hi lai Pastor Biel, Biel inrawitu, mawphurtu, chanvo neitu ka nina angin chu lawmthu hrilna tieng panga, hi ka hran taka hang rawn le iemani chanvo pek ei um chuong naw leiin, hieng hun ei hang hmang el a nih ti chu ei hril seng a. Vawizan Pathien thu ei bawl khawmna dinga hi Assembly-in mawphurna pek angin Council 2024 Council a khan an hung rel a, thupui ding. Tuhin Council nei nawk ei ta, chutaka thupui dang an hung rel nawk ding ni ta, Assembly-a ei ṭan a, ei thupui department inkhawmpui haia ei hmang bak khela September beiruol kohranhai ei hmang a, chutaka chun subject a remchang ang anga thuhnuoia siemin, a thei ang tawka ei sawr ṭangkai thei dan ding le ei hmang rawn thei dan ding tak ngaituoin ei kohrana mi ṭha a ṭhi ve deuhai, a bik deu deuhai subject an hung siem pek a, a vawrtawpna dinga hi September beiruol ei hmang a, chu chu ei hmang a vawrtawpna a khawma vawizan hi tuta bak hi chu ei thupui hi, ei kum thupui hi, ei hril tho khawma, a kumpuia ei thawna kohran ei thawna hi a tawpna ni ta a, department thupui dang tlang nawhai ta dinga ei hril, ei hril ni ta chau a ta, vawizana Pathien thu hril hi Pathien ei inhumhimna ti hi ei hril tawpna khawm ding a ta, Pathien inhumhimna ei hmang dan ding vawizan hin ei hril ding a ta, Pathien a inhumhim, Pathienin a mi humhim a, chun ei harsat ei beidong a Pathienin a mi humhim a. Ringna kalchawina ei fe mek hin Pathien inhumhimna ei nei dan. Chu chu ei thupui hi zuk hril ṭhe lem ding angin a um a. Vawizana ei zuk hlan nuom dan chu Pathien inhumhimna ei nei dan ding, Pathien inhumhimna ka bul thu pek nawi dan, inhumhimna ei nei dan ding. Ei ṭhungṭhuonga, naupang ei ni laia ei nu ei pahaiin, ei tlu ding, ei tlak ding, ei siet ding, ehe, ehe, tia an mi chela, an mi ena, ei bu zawng ei pau an mi thun ve ve ang, Pathien inhumhimna a nei. Pathienin a mi humhim. Pathienin a mi humhim ang ti ta lo. Pathien inhumhimna a nei. Martial arts training tuhai, kung fu training tuhai, insuol training tuhai, self defense ei ti a. Chu hmelma an bei dan ding, a naw leh sipaiin hmelma an bei dan ding a ni a naw leh, a hun a huna ṭhang an lak a, an inhum dan ding, baka an inchuk ang inti ding am, eini khawm ringna kalchawina, ei inhumhimna Pathien a ni lai ding hin, Pathien humhim tlaka ei um dan ding le, Pathien iengkim thaw thei ni sien la khawm, nang le kei ringna kalchawina, iengtin am Pathienin a mi humhim thei dan ding ti hi ei sai tlak dan ding, vawizan chu Pathien thu lungtlan thu nuom dan chuong deu chu ang ni ding a na. Pathien inhumhimna ei hmang dan ding. Ei thupui hi chu a vel vela ei ti, a Bible thu lak hi a vel vela ei ti man ta leiin, lungzing laia thangpui va hnai zing, Pathien chu ei inhumhimna ti kha ei ti ta an, ka kan leiin inhumhimna chungchang Bible-in a hril chu taka chu ei ti ni sien la chun, vawisuna Titi lengkhawma ṭhanghai kha hre nei ta. A ṭhang nawhai chu ei chan lo pui le ka ti ta. Ei Presbytery Secretary Upa Daniel Lin a background Pathien inhumhimna a lo ni zie le a background Lal Hezekia-in thangpui a ngai huna, Lalpa Pathien a ko a, Pathienin a sandamna an tluntirna thu background ṭha tak el ei ngai ta a, ngai ta ei chu ei lungrila bar hui hui ka thei ta. Vawizan hin Pathien ei inhumhimna ei hmang dan ding ei hril ding le chawma Pathienin a mi humhim dan le inhumhimna bul lo inṭanna vawizan chu i bul chu sa ke ding la ka nuom a, ei Pathien inhumhimna ding ni bawk le. Number bung 35, chang 9 a inthawka 12 tieng ei ta. 25, 27 ei ti hril sa ding ni sien la. Numbers bung 35, chang 9, chang 12 zongin Pathien chu ei bu na thuthieng lo ngai ta ei ti. Chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai thu bela an kuoma, Jordan vadung in kai a, Kanaan rama in lut pha chun himna khawpui ding in ruot ding a nih. Tuolthat paltu tlanna dingin chuong khuohai chu phuba latua inthawka himna khuohai ning an ta. Pungkhawm hmaa rorel pek dinga an ngir hmaa tuolthattu chu a thi nawna dingin. Chang 15. Chuongchun pungkhawmhai chun tuolthattu chu thisen phuba latua inthawk chun hung an ta. Pungkhawmhai chun an tlanna, himna khuoa an tlanna chun mi tlungtir nawk an ta. Hriek inthienga nal. Hriek inthienga nal. Thiempu lal a Ka thi hma khat chun, chutaka chun kan um ding a nih. Amiruokchu, ieng lai khawmin tuolthattu chu a tlanna thimna khawpui tieng a fe a, thisen phuba latuin a himna khuoa a hmu a, thisen phuba latuin a that chun, thisen chu, thisena chun thiem naw chang naw ni. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Hi lai hi Mosie kuoma Pathienin Israel nauhai inhumhimna, insanhimna rawn dingin Jordan vadung ral an va kai kha, Kanan ram an va lut kha le, tuolthat paltu a ti nih. Tuolthattu hrim hrim a ni naw. Tuolthat paltu, thaw suol pala tuol a that a ni chun, Israelhai, Judahai dan chun, mit aia mit, ha aia ha, mi a lo that a ni chun, a lo sukhlum a ni chun, ama khawm sukhlum ding. Mi ha a lo sukṭam pal a ni khawm, a sukṭam a ni chun, ama khawm a ha sukṭam ding. Mi mit a sukdel a ni chun, ama khawm sukdel ding. Ti kha, ha aia ha, ha aia ha, mit aia mit, ti an dan, an ro inrel dan an nei lai zinga, thaw suol pal leia mi mi a lo sukhlum a ni chun, inhumhimna ding khuo pathum, Jordan ral tieng ruot an ta, hmun dang, ziek danga, hmun danga, Jordan ral tieng pang Manasse hnam chen ve le, Manasse thlahai, Israel nauhai, hnam hni le chen ve, Jordan ral kai ve lova, Jordan rala inthoka ral a do ve hai, khanghai kha, hnam hni le chen ve hai ta ti khan, khuo pahni ruot an ta, Jordan rala kai hai ta dingin, khuo pahni, pathum, inhumhimna ding chu ruot an ta, mi tuol a lo that pal a ni chun, thlan an ta, kha khuoa khan fe an ta, kha khuo sunga khan, fiem khuo kuoma, va tlan lut an ta. Chu chun, thisen phuba latu khan, kha sunga khan, a lut a ni chun, that thei ta naw an ta, that an thei ta naw a. Humhimin um an ta, pungkhawmhai ti hi, roreltu an nih. Roreltuhai khan, hrietna an ta, fiem khuo kha, a thi hma khat, va kha khawpuia khan, um a ta, an ti. Hi hi, Isu Kristain sandamna mihriemhai ta dinga, sandamna a hung siem ding inentirna a nih, an ti a nih. Hi lai hin, kha inhumhimna khawpui khuo tienga, chang 25, 27 tieng panga khan ei hmu a. A khuo tienga lo va fe a ni chun, kha kha inhumhimna khuo, a tlanna khuo tienga a lo va fe a. Kha kha tuol a that a sukhlum pal hai, thisen phuba la theitu ding mi an lo um a, an lo hmu ni chun, an lo that a ni chun, that kha thi a ni chun. Chun a, ei humhimna Pathien, inhumhimna Pathien, ei hmang ding a hin, Pathien inhumhimna, Pathien kut hnuoia um ding chu dam zing nana, a khuo tienga khel tienga fe a Pathien thu hmang lo chu thina a nih ti hi, inhumhimna a bul ei suk khawm hin, hieng hin ei hang hmu a. Hi lai hi ṭhenkhatin Israel ei nih, Israel ei nih tia thang an lo thaw khawp hi, a ṭhen silsan ding chun a lo um tlat angin a um a. Israel ei nih lem chu ei ti naw, vawizan hin ringna Israel, Israel thar ei ni hi ei vang nei a. Thisena Israel ei ni le ei ni naw chu vana a famkim nei la ve ding ning a ta. Zo nauhai, ei pi le puhai in ka hmu a, lal in an va tlan chun, that ve an thiem ta naw ni chu. Chutaka chun, lal chu, lal bawia khan an um a, khang khan, that thiem ta lo khan an um a ni chu. Hi hi Israelhai thaw kalphung hi eini khawmin ei lo nei a. Chun ei lo thaw iemani zat inthawina thil iemani hai eini Zo nauhai tlangmi lai khawma eini rawi hi, hi ei hieng ang ei nei hi. Gospel chanchin ṭha a hung lei hin, a hung lut hin, awlsam taka a tel a hawn pui pui a, Kristien sakhuona ei lo nei khawm hi, ṭhenkhat an dusa ti tu tam tak chun an lo ring hiel khawm a nih. Israelhai inhumhimna khawpui an lo ni ang nei hi khawm, lal sutpui ei kuo pha chun ei dama suksuoltu lo ni inla khawm, ei thaw lo suol, Eden suol ei thipui ngei ngei ding hi, thlaraua thi ding chatuon thina hmabak ni inla khawm, ei inhumhimna dinga Lalin a biruok pek, Krista thisen zara, Krista thisena damna kawt a mi hawng pek hi, a ringtu ta dingin mi po po inthlan an nih, inthlanna chu, amiruokchu, sandamna ruok chu, sandamna ruok chu, a ringtuhai chau sandamna um ding. Inthlanna chu mi po po sandam an nih, amiruokchu, ama ringtuhai, ama diktu le zawngtuhai chau sandamna um ding. Ama Pathien ei hriet a, ama mi hriet ve tuhai chau hin sandamna ei chang ding a nih. Chu ni leiin, inhumhimna khawpui tu sienla khawm, humhim dinga tlanhai chau damna an chang a. A tlan nawtuhai ta ding le a nawtu ta ding chun, tu lal lo tak pal a ni khawma, an thi pho, sukhlumna an um pho. Chu ni leiin, insanhimna khawpuia lut dingin Krista neitu le Krista ringtu ei nina, Lal le sandamtu dinga pawmtu ei ni hi, mi po po laia mi vangnei ei nina, Pathien nau nina changtu ei ni el hi, ei ṭhat ei fel lei khawm ni loa, Lalin damna mi changtir el hi, ei vangnei pek pek a, a tlawmin sandamna mi ruok pek a, chutaka sandamna chang thei dinga Lalpan nau nina min buk a, a ropuitu dinga a min buk hi ei vangnei le a, chutaka chun ringtu nun kal chawina hi thlarau sandamna ei chang a. Ei thung tlunga ei dam tho ding a na, van ei kai tho ding a ta ti lei la, thung tlunga Pathien malsawmna nghak a ringtu hi um el ding chu ei ni naw a. Ringna kal chawia Krista sinthaw hma sunzawm dinga Lalin a mi hmu si ringtuhai ei na, chuong lai chun Pathien aiawha hi khawvela rawngbawl dinga Lalpan a mi hmu si lai chun, Pathien laka inthawkin thil ṭha ei hmu chun thil ṭha naw hmu ngei ta. Hringnun, nun hadam tak lawm ei hmu khawma, ama ei nei zuol theina ding le, a hming sukropuina ding le, ama ei ring lawm zuol theina ding chun, Lalpa Pathien hin i hringnun ka hringnuna, thlarau le taksa ka lei chawina hin, thil ṭha ngawta mi chawm lien le, hringnun inhawi taka min kal min chawitir sawng el hi Lalpa Pathien a thil tum awm chu a ni khel chuong naw ni. Sap hla sak tum a ni kha, sap hla sak, sap hla a ni pawh, a ni sak hla ni lei ta, ṭhalaihai chun. Life is not a bed of roses, an ti a. Hringnun hi par vul zing ang hmuna, inhawina hmuna leng zing a ni thei. Rose par hi a par a mawi a chu a hling ni sung a Tulai chun ringtu nun kal ei chawina, ei fe ve ka hin. Hnung zing laia ṭhangpui vat tu hnai zing a nih, ei Pathien nia, ei ṭhung tlung el chun indik naw a ta. Ama hi thil thaw thei tak le hrat tak a nih ti hi, i thlarau, thlarau kal chawina le taksa rama i hmel hriet theina dingin, Lal Hezekia angin Pathien hmaa ding ṭha ṭul ngaia i hringnun Lalpan a khal chang che um a ta, chu taka chun ama hi i hung himna dinga ṭha a nih ti hi inhriettir che hi Lalin a nuom chang tam tak a um ning a nih. Chu lai chun Lalpa Pathien hi i hung himna tlang. Tia, iemani i hringnun suksuol pal i lo nei thei. Suksuol pal i nei naw khawma, i hringnuna Pathienin a ropuina ding le a hrat thil thaw thei zie suklangna dinga program iemani an thaw tir che khawm a lo um thei. Sum le pai taksamna amani, natna amani, nau le te chunga amani, ruol le pai laka amani, kohran ram kal chawina amani, ieng ieng amani, i hmel hriet ding Lalpa Pathienin a lo ruot pek che a um thei. Chu huna chun insanhimna bupui Lalpan a mi siem pek. Pathien ei himna dinga a mi siem pek. Panna chang te a, hringnun ei hmang ding thuhai a poimaw hle. I hringnuna i hung himna ding, i lungzing ni beidawng nia, Lalpan a ruot pek che huna. Hi taka chun, Saipla a, kona chang hre loa, a hma bula ding ṭha ṭhuomna chang hre loa, sum le pai innghat lem le, i thil neia, i sum le pai innghatna ding le i hung himna i zawng sung chun i chie tawk ngai naw ding. An mi kan naw, kohran ṭhuoituhai ka hmu ngai naw, an mi kan ngai naw, an sum le pai, an poimawna huna, ei ṭhangpui taka, ei poimaw huna, an hmel hmu ding um lo, sum indei ngai lo hai, phur thei ni lo hai, chiena ding tam tak um a nih. Rim rama, chuonghai po lem chu ei kal khan awm ding ti thei lem chu a ni lo. Lungzing mangang nia ei hmel tak tak ding chu Pathien a. Pathien a ni naw chun, inhung himna dinga Pathien ei hmang ngai naw ni chun, i lungzingna, beidongna kha i ta dinga phurrik tak tak le i dam sunga i theinghil lo ding thil tam tak tlung a ta ni rawh chu. Pathien a innghat a, Pathien thu taka a hung him thei dinga, a kuoma Lal Hezekia anga i tlukna hmuna chu Lalpa Pathien hausak zie le a thilthawtheizie, a ropuizie, Pathien tieng i nghatna hmun le Pathien i kona hmuna inlang kha a nih. Chu khela Pathien a ei nghat a, Pathien a ei nghat dan ding ieng tin am tia ei thupui ei hang tan ti ei em em khan. Mihriem nina tieng pang ringawt a, mihriem hrietna innghat lo a, Pathien thu hi, Pathien thu a ni anga, thuhring a ni anga, thlarau damna, sandamna mi siempiektu a ni anga, ni tin kalchawina le thlarau le taksa kalchawina, ralthuoma hmang hi a poimaw hle. Pathien thu taka, Pathien hmuna ei hmang dan dinga, Pathien thu hi ralthuoma ei hmang. Hi hi kar sunga a thupui a pek sunga mi, vawisun khawm hi tireng khawm ei ngai ta kha. Pathien a innghat ding, Pathien thu tieng rawn ding, Pathien thu huoisen taka zawm ding, ti hai kha a. Pathien thu hi Thlemna i tuok chak am a tih? Harsatna ka tuok chak am a tih? Isu meu, Pathien Naupa meu khom, ni 40 zan 40 kulhmei ṭawngṭaina hun a hmang tawk a, khataka khan thlemna a tuok ṭan chau a ni kha. Setanin ti ziek a nih, ti hmanga thudik chen chea a hang bei khan, Isu Krista chun ti ziek a nih ti bawkin, hne saw takin a hne ban, a hne ban. A chang chun lung meia inchangtir dingin Setanin a thlem a, Isu Krista ruok chun, bei chau mihriem hring naw ni hai, Pathien thu, Pathien lau a tuka sukin mihriem chun dam lem ding a nih ti hai, thuneina kawnga, i dang danga khawvel ropuina le thuneina mihriemhai ei tlukna hiau a Setanin hel sien la khom, ti ziek a nih, ti ziek a nih, ti Pathien thu ralthuoma hmangin Isu Kristain Setan a hne ban a nih. Chuong bawk chun, i hringnun ka hringnuna thlemna i tuok chang, ka tuok chang um a ta, chu huna chun Pathien thu dap nangma lo umna hai kha, lungzim mak anga i hringnun mut hartu che, suk hartu che ning a ta, Pathien thu i thaw thaw hai kha. Chu chu ni lo. Thina mang ang kha, i tuokna lungzim mang ang. A tawp thaw. Unau hmel hei i tuok chen a khawma, i hringnuna, i hringnun kalchawina, thlarau kalchawina amanih, taksa lam amanih, unau hmel hei i hringnun a buoi rap rap chang le indawng tu del chang khawma, suk har pei tu che chu Pathien thutak hi a ni nei. Pathien thutak inhawl khawma, a hun a huna ralthuoma i hmang naw chun, thlemna i tlan suokna dinga, ti ziek a nih ti bawk hmanga, Pathien thutak chela i ngir naw chun, thlemna chang ngai naw. Chun le, Pathien thutak ralthuoma hmanga, inhawl khawma, Pathiena hratna lak hi ringtuhai Pathiena ei hung dan poimaw tak a nih a. Chu te a, Pathiena ei hung himna, sa le a ta lo, ka dinga tawpna ka dinga. Vawisun discussion dei hmanhai khom khan, ei thil a poisa tam tak khan, mani hringnun a mi phawrh pekna, ei ring thei lo, a pute ei ba thil nen vet tawlin ka hriet a, ka hril thel ding ka hriet a. Pathien hung himna dinga eini mihriem mihriem tieng panga ei umna an dik an dik naw, Pathien hung himna ei um am ti tieng pang ei hrilna khan, Pathien hung himna chang ding chu i um hmun, ka um hmun, Pathien hung him thei dinga hringnun ka nei naw chun, Pathienin mi hung him nuom le sien la khom, hung him nuom le sien la che khom, nangin i zir tawk si naw chun, Pathienin ko ko la khom, Pathienin hung him nek chein, a hmawlin, a tieng khawmin, a kuoi lem ding che ni hmangaina. I suksuol le a pem che ni loin, hmangaina tieng khawmin a ba kuoi ding a hmangaina dingin, ieng program amanih, in tau harna ding khawmin, Lalpan program nei pek a ti che. Ei nauhai khom hi, ei tuta ei hmangai le ni. Ei nei po po pek le, an hi po po khawvela hi tak pek ei nuom a. Ran ka tak in tu min la, mi po po lai a tawp ni hai sien la ti hi. Ei nauhai, nu le pa nau nei hai chun, ei lungril a ni tak a nih. Amiruokchu ei thu Tuiphur vel hai sien la, annawleh tuikhawka inper vel hai sien la, ruo do hai sien la, ruo do naw ro ei ti hnung khawma, la hang fe naw hai sien la, chu khela do naw ro, fe naw ro ei ti kha chu a kin sang ṭhe ta. A voi thumna hin chu a bawlung le full-in an ta tak a. Chu la fe naw chu chu an na kawr her chara, annawleh an va ti ka ṭha ma. An himna ding hmun, an ta dinga ṭhatna ding hmuna an va ti ṭha ma. Force kha a ngai kha a ni kha, mi ram ta kha. Pathienin a nauhai chu ama le inthawka inhumhim dan ei hril hai pui kan bai tum, ei bei ruola mi kan hril a si si mei ti, ei va hril hmang ta naw hai khawm. Pathien hi a ṭha hmangaina a si a nih. A nauhai hi ama le inthawka thlarau malsawmna, taksa malsawmna mi hura mi ṭhuoi chu ama inhumhim a nih. Inhumhimna ama hi nei a, lunglawm te ama kuoma kal mi chawitir tum ti. Pathien thil tum chun ringtuhai hi harsa hrim hrim dinga chatuon sandamna hming changtir khawm a ni nawh. Ringnawtuhai ang thoa nei ding le taksa khawsakna khawma iemani iemani ni ve dinga Pathienin a mi kohai chu ni tho a nih. Amiruokchu ama hi inhumhimna ni ti ei ti khawma inhumhimna taka dinga sa ei lak naw leiin a nih. Ei insung khawsak pa te dawn thawmna ni sien la, thlarau kal chawina ni sien la. Ei ngirhmun chu thlir thlir inla, ka ngirhmun, i ngirhmun hang ngaituo le inla. A thaw chu ei thaw zo tho te. Amiruokchu ei malsawmna dawng, thlarau le taksa ei khawm boruok, i private, i personal hringnun zuk ngaituo inla, naupang ei zuk hril ang deua thu ngai rak lo, mani nuomna tieng tieng, mani ditthangna tieng tienga intolerant hi ei ni ang aw. Pathienin mal a mi sawm tum dan a hin, a malsawmna daw thei hi ei daw dan la dik lo khawm ni mei ti vawizan hin ngaituo ṭha mei ti. Pathien inhumhimna ei nei na ding ei ti la. Sandamna khela, ringna kal chawina ei fe le khawm Pathien thu ral thu ma hmanga, Pathien thu taka uma ama le inthawka hringnun kal ei chawi chu. A thu ei awi ni phawt chun malsawm dinga min tieng chun. Ringtuhai ei ni anga insung khawsak, taksa pa le dawn zawngna, thlarau kal chawina, danglam hlei thei loa ei tel ti. Lalpan a hringnun hi malsawm te le ama inhumhima, ama inhumhimna neitu ni ding le a dit anga kal chawia ama le thlarau le taksa inthawka hringnun tuihnam tamna hmuna mi ṭhuoi le mi umtir hi ama le inthawk hi a thil tum a ni leiin Lalpa Pathien hum ta a hringnun nei hi ringtuhai ei thaw ding poimaw tak a ni leiin Pathien hi hung zuia kal ei chawi le ni. Thupui ei hmang zo hnunga Pathien ei hmuna ti ei hmang zo hnunga khawma ei hringnun Pathien thu ei ngaihai, beiruol hmuna ei ngaihai, intuok khawm hmuna ei ngaihai hin ei hringnun a hmang dan, ei hmang dan dinghai ngaituo naw nei ta, Pathien thu hi hril naw nei ta, biekina ei va ngai el hi dit tawk naw nei ta, Bible tiema ṭawngṭai ei nei hmuna Pathien thu hi meditation ei ti ngaituo nawn, hi lai Bible thu hi ieng am ka zawm ding a hril, ieng am Pathien hmangaina chungchang hi lai Pathienin min hriettir thar nuom a nei ti ngaituo chet chet a Bible ei tiemna hmuna Thlaraua ziek a ni leiin Thlaraua ei tiem phat chun Bible le tum naw naw a. Tiena mi tiema ei tiem a, ei tiem ding pei, ei tiem pei a ni chun Bible tiem hin ei hringnun hin a mi tei bek bek chuong ngai. Chun leiin Mobile khawm ei nei ti. Ei sin thaw ding khawm thaw ei ti. Pathien thutak hmang bua ei hmang ding tam tak ei lak khawmna ding hmun a nih. Bible hi ei pawl rawn le ei hringin hman tak tak ni sien la. Chu ding chun Lalpa Pathien thu a taka ei hringpuia ei zawm a, ei hringpuina hmuna chun Pathiena ei hringpuina sai ei lak dan dinga poimaw tak a nih ti hi. Pathien thu ei hringpuina ei hmang rawn ni sien la. Ei thutak ei Lalpa ni renga chana. Lalpa kan Pathien, vawizan hi i nauhaiin kan hnina ni tawnin September Veiruol kohran bawm tuma inlawihaiin kan hmang zo a. EFCI kohran khawmin kan hmang a. Vawisun hi Veiruol intuok kan hmang tawna, vawrtawpna ang ni dawl ta. Kolasib Presbytery khawmin Pastor Bial, Bial Bialin hieng ang hin kan hang hmang a. Chutaka keini Saiphai Pastor Bial sunga umhai khawmin program intuoka um ang le beiseina kan nei kuoma kan programhai kan hung angin hmang zo theiin i mi ṭhuoi a. Nangma zar chauha, aw tieng le tlung tienga chawkbuoitu um loa i mi ṭhuoina chu malsawmna kan hril che. I thutak fei suok tahai po po kan ṭingdar hnu khawm ni sien la, mani sinthaw dinga kan sinthawna hmunhaia kan fe tawl lo khawm ni sien la, nangma inhumhimna i kin lo che le, inhumhimna lungthim hmang ang nia kan nei dan ding kan hang hril hai a, vawizan hai kan ngaithlak hai khawma, hai khawm hi a hmun a hmun peia i thu hi a taka an na nunpui thei ding le hmang thei dingin nangin mal mi sawm hai khawm a nunpui bawk dingin i thil thaw thei kan nei ding kan hmu ta ni. Mal mi sawmna le i thu mi pui hai khawm chunga a thara lawmthu hril nawin Sandamtu Isu hmingin kan che a nih. Evangelical Free Church of India, Kolasib Presbytery, Saiphai Pastor Bial, Veiruol intuok khawm a hun ni 27 a inthawka ni 28 September 2025, Saiphai, Mizoram. Thupui: Pathien inhumhimna. Sam number 46, chang 1 a inthawka chang 11. Veiruol le Veiruol intuok khawm hmangtuhai, ei thupui fe tlanga Pathien thu ei hril le ei dawnghai a tak ngeia ei nuna a tlunga, chu Pathien thu chu ei hmang zo hnunga hin a thara ei ni tin hringnuna sukhring le malsawma um peia, Pathien sukropuia um pei theina dingin hi Veiruol intuok khawm Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim a khar a nih. Pathien malsawmna benediction ei, ei inhumhimna le ei hratna, ei Pathien Jehova sipai hai Lalpa kuoma chun ropuina, chawimawina chatuonin inhumtir ni sien la. A humhim zing le a humhim le a la humhim pei ding chatuon chena ama kuoma thlamuong tak le him taka um dinga a intlang a kohranhai, ama humhimna hnuoia ei taksa, ei thlarau, ei hringnun a chawlhak a, hringnun Krista hringna thlaraua chun sukhringna ni tina thara ei chang peia, Pathien ropuina puongtu kohran ditum tak ei ni pei theina dingin ei Lalpa Isu Krista ṭhatna, ei Pa Pathien hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna le